Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini mari kita cuba pahami dua ayat yang telah saya bacakan tadi, ayat 20 dan 21 dari surah Az-Zariyat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, dan di dalam bumi terdapat ayat-ayat Allah bagi orang-orang yang yakin. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan ayat-ayat Allah yang ada di dalam diri kamu tidak akan kamu lihat. Kedua ayat ini tuan-tuan sangat penting kerana kedua-duanya berkaitan dengan ilmu dan iman. Cuba kita pahami maksud yang awal, wa fil ardi ayatun lil muqinin. Fil ardi ini dan di dalam bumi, maksudnya bukanlah di dalam bumi, maksudnya di dalam malakut kejadian bumi. Wa fi malakutil ardi ayatun lil muqinin. Saya dah selalu terangkan di sini, alam semesta yang kita nampak termasuklah diri kita, apa juga kejadian, adalah terdiri daripada dua lapis. Lapis luarannya yang kita boleh lihat dengan mata kepala, dan lapisan dalamnya yang boleh kita lihat dengan pandangan mata hati. Luarannya disebut oleh Allah dengan alamul, dalamannya disebut sebagai alam malakut. Itu kita di dalam Quran surah Al-Mulk yang kita baca tiap malam. Barakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa maksud mulku itu? Alam nyata, seluruh kejadian alam nyata semuanya dalam genggaman kekuasaan Allah. Tapi di akhir surah Yasin Allah sebutkan alam malakut. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Maha suci Allah di dalam genggaman kekuasaannya malakut tiap sesuatu. Jadi zahir kejadian alam mulki, batin kejadian yang bukan alam malakut. Lihat zahir kejadian kita boleh kenal Allah. Diistilahkan dalam ilmu tauhid dalil akli. Bekah dalil akli wujudnya Allah? Jawabannya dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini yang kita nampak, zahir alam. Bila kita kenal Allah, kenal wujud Allah, melalui dalil akli. Jadi kita dikurniakan oleh Allah ilmu pada akal. Kita dapat ilmu mengenai Allah ada akal. Maka kita boleh beriman. Kita boleh beriman kepada Allah. Maknanya kita dah ada iman kerana ada ilmu mengenai Allah. Kerana itu bila kita pandang dengan mata kepala seluruh kejadian alam ini, akal kita akur, semuanya dijadikan oleh Allah. Kita ada ilmu mengenai Allah, mengenai wujudnya Allah, jadi kita beriman. Tapi sebenarnya tuan-tuan, wajiban kita mengenai Allah itu bukan setakat itu saja. Kita wajib meningkatkannya. Sudah beriman, kita wajib yakin. Untuk dapat keyakinan ni, kita perlu ilmu. Dan iman tadi perlu ilmu pada akal, ilmu mengenai Allah. Untuk meningkatkan iman kita ke tingkat yakin, kita perlu ilmu juga. Maknanya ilmu yang pada akal tadi perlu ditingkatkan ke dalam hati. Ilmu dalam hati inilah yang dimaksudkan ilmu yakin. Disebut dalam Quran sekali tentang ilmu yakin, iaitu dalam surah Takasur ayat ke-5. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin. Sambung ayat ke-6. La tarawunnal jahim. Ayat ini diturunkan oleh Allah, ditujukan kepada golongan manusia yang hidupnya gilakan dunia, tak ingat akhirat. Dia Allah beritahu, sekiranya kamu wahai manusia yang gilakan dunia, sekiranya kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, barulah gaya hidup kamu berubah. Dari mengumpulkan harta, barulah berubah kamu menyediakan amal untuk akhirat, untuk mengelak siksaan neraka. Ini disebut ilmu yakin. Ilmu yang pada akal tadi, bila ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, itulah dinamakan ilmu yakin. Caranya macam mana? Caranya tadilah, sesudah kita nampak alam mulki dengan mata kepala, zahir kejadian, kita ada ilmu, kita boleh beriman. Kita mesti melihat dengan pandangan mata hati. Apa dia? Rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Yang alam malakut bumi ini dan alam malakut segala kejadian termasuklah alam malakut diri kita. Ampusikum afala tubsirun. Sekiranya hati kita hidupkan oleh Allah, diberi cahaya, barulah mata hati kita boleh kita gunakan untuk melihat ayat-ayat Allah di alam malakut. Alam malakut bumi ini termasuklah juga alam malakut kejadian kita. Bila kita dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut,
maka ilmu kita pada akal tadi tingkatkan Allah ke dalam hati. Jadi ilmu itu bertukarlah kepada ilmu yakin. Maka jadilah kita, maka iman kita meningkatlah daripada iman kepada yakin. Jadi kalau gitu tuan-tuan, melihat alam malakut dengan pandangan hati itu sangat penting, kerana orang yang tak dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut dengan pandangan hati, dia hanya mampu setakat untuk meningkatkan iman ke tingkat yakin. Tidak, tentunya tidak boleh, kerana peningkatan iman kepada yakin perlu kepada ilmu yakin. Untuk dapat ilmu yakin, mestilah hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, lalu pandangan mata hati nampak ayat-ayat Allah di alam malakut, barulah ilmunya pada akal ditingkatkan ke dalam hati, ilmunya ditingkatkan ke tingkat ilmu yakin. Kerana itu maka imannya barulah mampu meningkat ke tingkat yakin. Bukan saja kita menjadi masalah tuan-tuan, menghadapi kewajiban Nabi-Nabi, Rasul-Rasul menghadapi masalah tersebut. Tentu kita masih ingat cerita Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sudah dikurniakan Allah ilmu pada akal tentang sifat kodrat dan iradah, sudah beriman. Tapi Nabi Ibrahim, dia terasa imannya itu setakat iman saja. Dia perlu meningkatkan imannya ketika yakin, supaya hatinya mutmainnah. Itu di dalam surah Baqarah Allah jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qala Ibrahim Rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin yatma'inna qalbi. Ingatlah kamu ketika Ibrahim alaihissalam munajat kepada Tuhannya Allah, ya Allah, tunjukkanlah kepada aku bagaimana engkau menghidupkan orang yang mati. Maka Allah berfirman kepada Ibrahim alaihissalam, wahai Ibrahim, adakah engkau tidak beriman bahawa aku berkuasa menghidupkan orang yang mati? Nabi Ibrahim menjawab, bala, bahkan ya Allah, aku sudah beriman. Dan Nabi Ibrahim sudah ada, walakin yatma'in qalbi, kalau engkau tunjukkan ya Allah bagaimana engkau menghidupkan orang mati, kedapatlah menjadikan hatiku ini mutmain. Maknanya ilmu Nabi Ibrahim meningkat kepada ilmu yakin, dan imannya meningkat kepada yakin, hatinya dimutmain. Akhirnya disebut dalam surah Al-An'am ayat 15, tak salah saya, Nabi Ibrahim ditingkatkan ilmunya dengan firman Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Bukanlah kami perlihatkan dalam pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam ayat-ayat kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi, supaya Ibrahim alaihissalam menjadi salah seorang yang yakin. Cukup jelas. Setelah Nabi Ibrahim ilmunya ditingkatkan ke tingkat ilmu yakin, kerana mata hatinya dapat melihat ayat-ayat Allah di alam malakut, maka barulah iman Nabi Ibrahim meningkat kepada yakin, daripada seorang mukmin kepada seorang muqinun. Jadi begitu juga tuan-tuan kita, kalau kita mahu meningkatkan keyakin iman kita ke tingkat yakin, kita perlu kepada ilmu yakin. Masalah yang kedua tentang ilmu yakin ni, ada berbagai istilah, bukan satu istilah, bukan hanya ilmu yakin. Ilmu yakin ini juga dikenali dengan berbagai istilah. Antaranya apa dia? Antaranya ialah ilmu hakikat. Kenapa disebut ilmu hakikat? Tenang saja, sebab ilmu yakin ini berkaitan dengan hakikat kejadian dan hakikat Allah. Hakikat kejadian itu macam mana? Alam malakut itu hakikat kejadian, dan ilmu kita itu meningkat daripada ilmu pada yakin. Itu hakikat mengenal Allah. Hakikat 7 sifat ma'ani. Hakikat 7 sifat ma'ani itu kita dah pelajari, tapi kita tak faham sifat ma'ani yang 7: qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Hakikat sifat ma'ani apa dia? Sifat maknawiyah. Sifat maknawiyah ni lah hakikat. Kaunu qadiran, kaunu muridan, kaunu aliman, kaunu hayyan, kaunu sami'an, kaunu basiran, kaunu mutakalliman. 7. Bila sifat ma'ani ditingkatkan oleh Allah ke tingkat sifat maknawiyah, berarti ilmu kita ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ilmu ya. Tuan-tuan yang berpuasa, sama tak qadrat dengan kaunu qadirat? Tak sama, walaupun keduanya qadrat. Allah bersifat qadrat itu dalam peringkat ilmu. Oh, itu Allah ada kuasa. Bila meningkat kepada kaunu qadirat, kita disampaikan oleh Allah hakikat innallaha ala kulli syai'in qadir. Kita dirasakan oleh Allah seluruh kejadian, sehingga sebiji abu, yang besar yang kecil, sehingga sebiji abu pun kita rasa semuanya dikuasai sepenuhnya oleh Allah. Baru kaunuhu qadir, dirasa, dilihat oleh pandangan mata hati. Jadi tak sama
sama. Kita fikir sama. Samalah itu kodrat dan kodrat. Kitanya ada kaunuhu. Hal keadaan kodrat Allah itu sentiasa menguasai seluruh kegiatan, dirasa tu. Kita ni kan selalu terlepas rasa gitu. Sebab apa? Kita bangun, kita rasa kekuatan kita, kita duduk, rasa kita duduk, kita cakap, rasa kita cakap. Allah tak ada sangkut paut. Tapi kalau kita diletakkan oleh Allah dalam ilmu yakin, kita segala-galanya rasa, kita rasa semuanya qadrat iradah Allah. Itulah yang disimpulkan yang selalu kita baca, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Segala-galanya billah, segala-galanya dengan Allah. Perbuatan disebut dalam Quran, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah jadikan kamu dan Allah juga menjadikan perbuatan kamu. Kita tak ada perbuatan. Jadi tuan-tuan ni, ilmu yakin juga disebut, diistilahkan dengan ilmu hakikat. Disebutkan ilmu hakikat kerana apa? Ilmu yakin ini seorang yang dikurniakan oleh Allah ilmu yakin, dia disampaikan, ditingkatkan derajatnya ke tingkat ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itulah peringkat hakikat. Sebab itu ilmu yakin juga dikenali dengan ilmu hakikat. Hakikat insan, hakikat kejadian, hakikat perbuatan dan yang ketiga, yang keduanya, ilmu yakin juga dikenali dengan istilah ilmu laduni. Pasal apa? Karena ilmu yakin ni Allah limpahkan terus ke dalam hati. Macam Nabi Ibrahim tadi, wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh. Rasulullah ketika di Isra Mi'raj disebut linuriyahu min ayatina. Allah Ta'ala sampaikan. Kalau Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul disebut sebagai wahyu, kita disebut sebagai hidayah, sebagai ilham. Ilmu yakin ini juga diistilahkan dengan ilmu mukasyafah, ilmu kasyaf. Sebab apa? Proses untuk dapatkan itu Allah hidupkan hati kita, beri cahaya, Allah bukakan berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hati, barulah nampak alam malakut. Dinamakan ilmu kasyaf. Jadi dalam masyarakat kita, dalam masyarakat manusia, ada manusia yang nampak jin, nampak resi-resi yang berlaku sekitar. Itu kasyaf ini kasyaf yang tidak dikehendak. Senang cerita, kasyaf yang tak ada harga, tak ada nilai. Di dalam kitab kata kalau kita tak dikurniakan oleh Allah kasyaf ini, apa yang berlaku, apa yang akan berlaku dia tahu. Kalau kita tak tahu pun tak jadi cacat iman kita. Malahan membahayakan. Sebab apa? Boleh menyebabkan kita berbangga, kita tak ujub dan riak. Selain daripada dinamakan ilmu laduni, ilmu kasyaf atau ulum al-mukasyafah, dinamakan juga ilmu zauqi, ilmu rasa. Kenapa dinamakan ilmu rasa? Karena seorang yang dikurniakan oleh Allah, dia nampak apa itu ayat-ayat Allah di alam malakut, dia akan merasa. Ada tak dalilnya? Dalilnya ada. Tak salah ayat 23 surah Az-Zumar. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Rasa takut bila Allah perlihatkan ayat-ayatnya di alam malakut, timbullah rasa takut dalam hati, lalu menggeletar. Dialami oleh Rasulullah, dialami oleh ulul albab. Sesudah itu Allah tukarkan, rasa takut hilang, menggeletar hilang, hati jadi setenang-tenang, seluruh anggota stabil, sehat walafiat. Ayat 23 surah Az-Zumar kalau tak salah saya. Karena itulah maka ilmunya dinamakan ilmu zauqi. Percaya tuan-tuan sudah belajar ya. Kalau tak belajar pernah mendengar satu ungkapan kata, man lam yadhuq la lam yadri. Siapa yang tak rasa, dia tak kenal. Siapa yang tak diberi rasa oleh Allah keagungannya sampai hati takut menggeletar, kemudian diikuti Allah tunjukkan sifat-sifat kesempurnaannya seperti Rahman Ar-Rahim, Ghafur dan sebagainya, hati jadi tenang, anggota jadi sehat walafiat dan stabil. Maka dia tak akan tahu, dia tak akan kenal Allah SWT. Itu dinamakan ilmu zauqi. Ilmu ini juga, ilmu yakin ini juga tuan-tuan dikenali dengan ma'rifah. Dia ma'rifah. Jadi ma'rifatullah dengan ilmu yakin itu sama. Kenapa dinamakan ilmu ma'rifah? Kerana dikenali sebagai ma'rifah kerana ilmu yang Allah kurniakan kepada manusia tadi. Asalnya manusia itu tidak ada ilmu. Bila diberi oleh Allah ilmu yang tertinggi, maka ilmu itu dikenali dengan ma'rifah. Orangnya dinamakan arif, supaya dapat membezakan antara Allah, ilmu Allah yang memang tidak didahului oleh jahil dengan ilmu makhluk yang didului oleh jahil. Bila
dikurniakan oleh Allah ilmu yakin, ilmunya meningkat, tetapi Allah hendaki supaya manusia yang sudah dikurniakan oleh Allah ilmu yakin tadi taklah merasa ilmu itu datangnya daripada Allah. Sebab itu digunakan istilah ma'rifah sebagai satu istilah untuk menunjukkan sifat tawaduk makhluk terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan pandangan saya, dalam kitab-kitab tasawuf itulah keterangannya. Tuan dan puan sekalian, ada perkara lain yang berkaitan dengan ilmu yakin atau makrifah atau ilmu hakikat atau ilmu zauqi, ialah masalah macam mana kita nak dapat. Sebab kalau dapat, iman kita boleh meningkat ke tingkat yakin. Artinya kalau tak dapat, iman kan penting macam mana nak dapat. Jawapannya telah diberi oleh Imam Ghazali. Imam Ghazali kata boleh didapati dengan terus belajar ilmu tauhid. Kata Imam Ghazali, fa ma'rifatullahi wa sifatihi wa af'alihi la tukhsal bi ilmil kalam balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha wa amma khusuluha bil mujahadah. Kata Imam Ghazali, untuk mendapatkan ilmu yakin atau makrifah atau ilmu hakikat atau ilmu zauqi ini boleh dengan cara kita belajar ilmu tauhid. Kita habis 2 kitab, habis 3 kitab, sampai 1000 kitab. Kata Imam Ghazali, balil kalamu mani'an laha wa hijaban anha. Siapa yang terus belajar ilmu tauhid dengan harapan untuk mendapat ilmu yakin, dia semakin terjauh, semakin terhijab. Wa amma khusuluha bil mujahadah. Adapun untuk mendapatkan ilmu yakin atau makrifah atau ilmu zauqi atau ilmu hakikat itu mestilah dengan melakukan mujahadah. Imam Ghazali bukan cakap saja tuan-tuan, dia tunjukkan cara dia, tapi mungkin tuan-tuan tak terbaca. Kata Imam Ghazali, tidaklah seseorang itu yang maukan makrifah atau ilmu yakin atau ilmu zauqi atau ilmu hakikat, tidaklah dia bersuci, berwuduk, sesudah itu duduk di satu tempat yang khas, yang bersih. Untuk apa? Solat hanya boleh dikerjakan solat fardu dan sunat rawatib saja. Tak boleh baca Quran, tak boleh baca kitab. Duduk terus menyebut Allah, bukan kepada Allah seluruh hati. Jangan biarkan apa-apa yang lain daripada Allah masuk dalam Allah. Kata Imam Ghazali, para Nabi dan Rasul pun dikurniakan Allah ilmu dengan cara ini. Ini bukan cakap saya, cakap Imam. Kata Imam Ghazali, bila aku buat macam itu selama 40 hari 40 malam, aku rasa dikurniakan Allah ilmu yang sebelumnya aku tidak ada. Tuan boleh baca dalam kitabnya Ayyuhal Walad. Anakku, sudah terjemah ke bahasa kita kecil je buku. Tapi tuan-tuan, apa yang diterangkan oleh Imam Ghazali itu di abad yang ke-5, abad ke-6, kerana beliau meninggal dunia tahun 505 Hijrah. 300 tahun kemudian lahirlah Ibnu Khaldun yang meninggal dunia tahun 808 Hijrah, 808 Hijrah. Beliau ada menjelaskan lebih terang lagi mujahadah yang dilakukan oleh Imam Ghazali. Beliau menjelaskan sejelas-jelasnya. Kalau Imam Ghazali dia cakap begitu saja, Ibnu Khaldun kata tak boleh dilakukan seorang, mesti ada guru yang memimpin. Kan terang. Tak ada guru tak boleh. Dalam bahasa Arabnya mesti ada seorang syekh yang mahir yang bidang itu, yang memang biasa memimpin. Tak ada guru tak boleh. Ini kata Imam Khaldun. Boleh kalau tidak ada. Sebab apa? Kalau tidak ada guru, nanti syaitanlah yang memimpin. Sikit-sikit, lama-lama kita disesatkan oleh syaitan, kita tak tahu. Ini kata Ibnu Khaldun. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kata Ibnu Khaldun, bila seseorang itu terus berzikir mujahadah seperti yang Imam Ghazali sebut tadi, bahawa pimpinan bimbingan guru, kata Ibnu Khaldun, akan berlaku 2 perkara yang berlawanan pada diri orang itu. Pada diri orang melakukan mujahadah untuk mendapatkan ilmu yakin. Apa dia? Yang pertama, aspek jasmani jadi lemah, aspek rohani jadi kuat, sekuat-kuatnya, sehingga sampai satu tahap, kata Ibnu Khaldun, rohani orang tersebut kuatnya, jasmani lemah, sehingga seolah-olah roh orang tersebut bebas daripada cengkaman jasad. Ketika itulah orang tersebut, kata Ibnu Khaldun, boleh dipanggil, boleh digelarkan dengan gelaran apa dia? Insanun ruhiyun, manusia ruh, sebagaimana yang diistilahkan mati sebelum mati. Satu ungkapan di kalangan orang sufi yang terkenal, mutu qabla an tamutu, matilah kamu sebelum kamu mati sebenarnya. Mati inilah dinamakan rohani. Ini Ibnu Khaldun
terangkan dalam kitabnya Syifa Usail li Tahdhibil Masail. Kitab ini tuan-tuan saya dah baca ya, ketika saya buat tesis 90-an, 80-an, 90 saya baca kitab-kitab. Jadi kata Ibn Khaldun, rohani kita kuat, jasmani lemah. Kenapa jadi macam itu tuan-tuan? Kerana zikir yang disebut Allah itu menguatkan rohani, melemahkan aspek jasmani, sehingga orang tersebut benar-benar sampai ke tingkat bismillah. Bismillah ni sangat penting tuan-tuan. Kita baca bismillahirrahmanirrahim. Kita tak pernah sampai ke tingkat bismillah. Macam mana konsep seorang yang sampai ke tahap bismillah? Dia rasa tuan-tuan, orang yang sampai ke tingkat bismillah, dia rasa kalimah Allah itu jadi titik-titik hujan yang memenuhi angkasa, turun ke bumi, turun ke badan dia, turun ke apa. Ini dinamakan tenggelam dalam kalimah. Sangat sensitif gair batinnya dengan kalimah. Jadi bila dah macam itu tuan-tuan, kalimah Allah itu seolah-olah terpahat, tertulis seluruh jasmani dan roh Allah tersebut. Inilah tingkat bismillah. Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah dalam hadisnya, bismillah alladzi la yadurru asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Di sini kan Rasulullah suruh kita supaya kita berzikir menyebut Allah sampai ke tingkat bismillah. Bila kita sampai ke tingkat bismillah, berarti ya, kita beserta dengan nama Allah. Apa hikmahnya? La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Apa juga makhluk di langit, di bumi, syaitan ke apa saja yang nak mengancam kita diselamatkan oleh Allah. Ancaman-ancaman itu tak berkesan. Ini peringkat bismillah. Bila sudah peringkat bismillah tuan-tuan, sampai ke peringkat itu seperti yang Rasulullah sebut, barulah akhir sekali billah. Billah inilah yang kita selalu sebut, la haula wala quwata illa. Kita sebut saja, tak duduk dalam hakikatnya. Itu yang jadi masalah. Nak sampai la haula wala quwata illa billah, mestilah melalui tahap, sampai ke tahap bismillah, mestilah berzikir Allah dengan bimbingan. Ini kata Ibn Khaldun, dibuat oleh Imam Ghazali. Siapa yang ikut tarekat, mana-mana tarekat, dia akan melalui tahap-tahap yang panjang. Apa juga tarekat, utamanya kalau tarekat Naqsabandiyah memang zikirnya diutamakan zikir yang hati Allah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar untuk kuliah pada malam. Di dalam Quran dia dicontohkan oleh Allah segulungan umat Nabi Muhammad yang Allah gelarkan dengan gelaran ulul albab, dikurniakan oleh Allah melihat alam malakut. Itu mereka dapat menyaksikan ayat-ayat Allah di alam malakut. Kerana itu maka mereka dikurniakan oleh Allah ilmu yakin atau ilmu laduni atau ilmu kasyaf. Kerana itu Allah juga seterusnya Allah juga terangkan apakah amalan yang mereka amalkan. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di alam malakut, kejadian yang di langit dan kejadian-kejadian yang di bumi, dan di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan mata hati ulul albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka fa'adzaban nar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan hidup mereka, berdiri ke duduk, berbaring, jaga maupun tidur. Sambil mereka zikir, mereka tafakur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Allah dah beritahu ya, amalannya zikir dan tafakur. Memang diceritakan oleh Allah, ulul albab ni adalah sebagian sahabat, mereka diajar oleh Rasulullah macam mana nak zikir, macam tafakur. Amalan ini tuan-tuan sudah diisytiharkan oleh ulama tasawuf. Itulah yang melahirkan turuk as-sufiyah, berbagai tarekat diajar oleh ulama. Sedikit tekadilah malam ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wasallim sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna waghfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahat wa li dhawil huquqi wajibna alaina wa li muslimat wal mu'minina minal rahmatika rahmana naqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma تبلغنا به جنة وخير به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسمائنا
وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجد منا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا يرحمنا. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.